Nalhi phalou nam ham? Nidang khat jong kamong jong boina ding jong gel lou tang o. Tua nei dalhah got. Nei lungset lou nam ham? Oh, ama hi ham? Mipi ho jousen ina ngalal mama u. Eiho Kuki film, Hung Thou O Lungset, Wake Up My Love film pen chu tutu hin kanam Zem apps a vet thei ding ahung kikoi doh tan, hijeh chun inbox ahin, chutah le comment ahin, ahin dong ho. Hoiya kimu ding ham, iti nan hin lhadoh ding ham ti ho jouse chun lungset tah in kanam Zem apps ana visit leu hen. Cha kikoi ahitan, only 200 rupees, 200 bou seh a kijoh ahi. Producer ho in alakh alakh a sei jong eihon 200 bou seh a ivet thei ding u ahi, eiho dinga ivangpha ahiuvin, hijeh chun 200 a choh ding ahin bol uve tin lungset tah in asei lang in gel pou hitin, khat le khat ikitosot nau ahin. Ajeh chu sum le pai tampi lut a, tha le jung tampi lut a kisem ahi chun, eiho in lupman a 200 bou seh a ivet thei ding u ahi chun, lungset tah in Kuki film support na le producer ho ahilou le cast and crew ho jouse support thei vetsahna pen dingin, film chu 200 a nan kichoh u tan nave ute ti chu kahin sei nom in tin, chutah le tuchan geiya dinga film ve ho in feedback ahoi mama jeh in kipa um in, ajeh chu anom e. Kakap lhung kei ti loi jong aum in, chutah le a film chu kagel sangin jong nom kasa joi ti loi jong aum in. Henge akal a chun anom poi ti jong um mai thei nan ti jongle, tu le tua dinga atamjo majority feedback kavet dan in very positive feedback kamu in, chu jouse hi adehset a director ho in cast and crew ho jal ahi jeh chun, amaho jouse credit ipeuvin, chutah le isei ma bangin eihon ibol thei pen u chu, a film ana kichoh u tin, ana ve u tin, ijam tia amahon jong Pathen lungset a profit amu kha uva le abana, a next step a film tua sang ho jol pha jo ahin bol theina ding uvin, eihon ijo chan in support bol u te ti chu keima side a pat a katemna kahin nei hin tin, a movie clip chomcha kahin koi ding ahin, Minou toh Betsy amani emotional part kha ana ve u te, chong hin la na lei e. Ana ve soh kei u te, okay. Achamlou a hung lungdoh hi. Ngailupi, kei jong kahung ding ahi. Nang khat jong, nang louvin kamong jo pon tin lou. Itia kachanga nei dalha ngon am? Kei jong kahung ding. Ken kakhen e kati kha am ham? Kikhen e kati kha am? Kahinkho bei kasea, nang toh kikhen hih ve tang. Chule, nanga kon hin gamla thei ponge. Tunin kalsong jing jongleng, kahung kile le le, nang puia kahung thotho ding chu. Ngailupi. Tisang chu nei kipui jing un na. Boipu, ipi nana bol ham chulai a hi? Che phat ta chu me. Nao, ana mu mo hih lang. Kitah tah in na pang jing toh. Ngaipui. Pa. Ka u toh kigamla thei ponge. Ama jong kei jao louvin mong jo ponte. Kei jong ama louvin hing jo ponge. Hepa. Lungset in nei jong gamla o. Ka u jao louvin hing jo ponge. Nang ngai puldou ding hi phalou nam ham? Nidang khat jong kamong jo boina ding jong gel lou tang o. Tua nei dalha got. Nei lungset lou nam ham? Oh, ama hi ham?